a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a streak, who can catch me when I'm falling? Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious. You think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. They call me a god. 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 Let's go. I'm about to go off like a weapon, fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts obsession, I will not stop, no I'm never second guessing. I got a God complex, haters love to hate but I never feel pressed. Got a lot on my plate but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh, tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason I'll run this nation. They call me a god. They call me a god. Bom, então eu estou aqui com as duas caixinhas da ZEALOT. Essa aqui é a S32 e aqui a S51. Aqui é uma caixinha de 5 watts e aqui uma caixinha de 10 watts. Mas como vocês podem ver no comparativo, em relação à potência e volume, as duas são bem parecidas. O Bluetooth das duas também é o Bluetooth 5.0 também, não tem diferença no Bluetooth. A diferença está na bateria. Então aqui na menorzinha você vai ter uma bateria de 2.000 mAh e na maior você vai ter uma bateria de 1.800 mAh. Então em relação à bateria, a S32 leva aqui mais vantagem. Outra coisa também, a S32 aqui é uma caixa mais recente em relação aqui à S51, ok? Então deixa eu mostrar aqui a entrada da S32. Então a S32 vai ter aqui a entrada auxiliar. A entrada dela é micro USB ainda, entrada antiga, para pendrive, entrada para pendrive e cartão de memória. Então uma caixinha bem completa. E aqui a S51, mesma coisa, entrada completa, auxiliar, cartão de memória, pendrive e USB, micro USB para carregamento também. Todas as duas têm função TWS, então você pode conectar outras caixinhas do mesmo modelo, ok? Então S32 só vai se conectar a outra S32 e a S aqui 51 a outra S51. Agora falando em relação à qualidade de som, a qualidade de som das duas são bem parecidas, só que aqui a S32 ela tem um pouco mais de definição. Eu acho que por causa do seu drive, que é um drive um pouco mais recente em relação aqui à S51,
ela tem um pouco mais de definição ali nos seus médios e nos seus agudos. E eu também gostei um pouco mais dos graves também aqui dela, que tem um pouco mais de profundidade. E aqui a S51 também tem um som legal, também tem um grave legal, você pode ver o radiador dela também trabalhou bem, mas eu gostei mais aqui da S32. Então se eu fosse indicar para vocês qual das duas comprar, eu indicaria aqui a S32, que é uma caixa menor, é mais barata também em relação aqui à S51, e tem mais bateria, e a qualidade de som eu achei que tem um pouco mais de definição aqui em relação à S51, ok? Bom, então tá aqui as duas, quero saber a opinião de vocês, o que é que vocês acharam aqui do comparativo, deixa aqui nos comentários, e se gostou do vídeo, deixa aí um like. Bom pessoal, então é isso, obrigado por assistir aqui mais um vídeo, aguardo vocês nos próximos vídeos e valeu!